Ripengrang, na·simang sakantikon ia video-ona rimchaksoenga. Da·alde anga film-rangko shoot ka·na inenbani scenery-rangko nina re·bajolesa da·o ia me·su bagano dikdiksa na·simangna video-rangko tarie roatenga. Da·o walangenga, salde salniangengjok, indiba video-rang clear ong·genmo ong·jawamamo. Jeba ong·china, iarangko golpo ka·e roata gitasa dikdiksa ia me·su bagano na·simang nikatenga me·su baganko. Ia Laisak Festival me·su baganrangchim da·ode bibalrarakosan gataengjok, bitchilna dongiparangmo. Imina chinga mija Robibar salo adita manderang baksa biaprangko niang man·jok. Iminade da·o dingtang part-na ia anga ge·gipin biap danggiparangko saksa da·o nina gita re·baha, da·o baritaba biaprangko choose ka·bajok, imina da·ode nokchi re·pilgenok aro walaba walangengahamo. Imina ia biaprangko nina re·baengon ia me·surangko, mularang, maiba majaba, bibalrang silsile balani gimin scenery-rangko namkale nikatenga, inasa na·simang baksa golpo ka·e roatjolaba dongjaenga, da·ode video-rangko upload ka·aba. Somoirang choljokjani gimin chinga film-rangkoba tarina gita man·jaenga, saoba joko, saoba jokja, saoba joko, saoba jokja dakaia. Uni gimin da·o dikdiksa na·simang baksa golpo ka·e roatengamo. Iarangsan da·alni video-de na·simang baksa golpo ka·nasan re·baia. Ino chinga da adita manderang baksa ku·moeming film ge·sako tarina gita manchi man·jok. Da·o chinga sal somoirang sokkujaenga. Ia video-rangko tarina gita aro manderang chu·ongna gita dongkujaenga. Uni gimin chinga ia film-rangko chu·sokatna man·kujaengamo. Uni gimin chinga mikkangchi na·simangna namjaoba, changpajaoba, chinga video-rangko tariatna, film-rangko tariatna gita chinga miksongenga mo, an·tangtangko kang·kare kaenga. Nampajaoba, na·simang niachi dakchakode mitelbegen. Aro anga na·simangko request ka·atna gita sikbeenga, na·simangoni saoba da·osa ia channel-oni video-rangko nigenchim ong·ode, ka·sapae like, share aro subscribe-rangko ka·e dakchakatpabo, mongsongbate subscribe member-rang dongkujaenga, na·simangni dakchakanirangko chinga bang·en nangenga. Mamangan ong·kujaenga, uni gimin anga ia video-o na·simangni dakchakaniko bi·na mol·molan baksa tariatpasan ong·aenga. Degiminade na·simangni dakchakaniko support-ko nanga mo. Maina chinga darangba dakchakanide support ka·anide chinga mama saloba ian dakgipa kamrangko chu·sokna gita man·jawa. Maina na·simangni dakchakanichi chinga adita namnam kal·e video-rangko tarie rorona gita mikkangchi ja·kurangko de·anggen. Iasan mo. Chinga man·a ripet an·tangni changa tangko dakmesokpana chinga an·tangtangko kang·kare kaanirang gnang. Beben chinga namgipa dakmesokanirangko dakna man·jaoba ama ripet mo. Aro chinga mikkangchi man·genchim ong·ode dingtang dingtang bosturangko nangani bosturangkoba bree joljolna gita chinga bang·en nangenga. Biaprangkode sile nikjok. Ia gipokde bala nikenggipa gimikan mula bibalrarasane, mula. Ia mula bibal. Kamberangkode pe·e palaha, ia da·o bibal san·jok. Local me·surangde ia chingni songjol area-ode galram galsam dakaia mai me·suko cha·gen mo. Bang·pret. Iarangde laisak bibal ne, laisak bibal. Ua gipoke nikatenggiparangde iara mula bibal ong·skara mula. Mula Festival laisakrang balako gipok gipok rimit chin·chin silprete nikata chisam joljol nirgenchim ong·ode. Gimikan me·su baganrara local me·su gimikan. Mula tara dal·a dakple mularang nama. Me·su baganchim, manderangni me·su baganchim namangjaenjok. Ripengrang da·o salba salniaha sal napaha nimingna video clear ong·jajok. Guri dina dake nikaiahamo, unigimin ia video-ko iano dontongaigenok. Demna na·simangni ia kan·dikbegipa video-ko nisoanina na·simangko mitela. Sakantinan bye bye. Mitelamo.